Lihat kontenku, gak ada ramenya. Semua sepi, like komen gak ada. Setiap hari aku berusaha, tapi hasilnya tetap tidak ada. Nonton video baruku ya, jangan lupa like dan subscribe, terus komen juga ya. Nanti bakal aku lihat-lihat deh. Nanti aku bakal terus kalian nanti banyak-banyak ya, terserah kalian. Dan di sini aku pakai yang lama sama yang baru, oke? Bye bye.